Lopes nia aniversáriu ba dala 25. Ami mai diretamente hasoru ita-boot sira atu, ita-boot sira sai hanesan kliente ba Diáriu Timor Post. Oinsá ita-nia observasaun liuliu ba iha aniversáriu Timor Post durante tinan 25? Oinsá ita-nia komentáriu? Obrigadu barak ba vizita, depois halo entrevista ida-ne'e. Ha'u hanoin, Seba Logistik mós eziste tiha ona tinan 26, ne'ebé mak hanesan ho Timor Post, ne'ebé maka harii hamutuk iha momentu ida ne'ebé maka ita ukun an. Ne'ebé Timor Post durante ne'e hanesan média ida ne'ebé maka fiavel, média ida ne'ebé maka fó ou pasa informasaun sira ne'ebé maka kontributivu duni ba iha komunidade, liuliu ba iha atividades nasaun nian, liuliu ba atividade ekonómika, atividade polítika, atividade sosiál, no mós ba atividade sira ne'ebé mak relevante ho be, ou kontribui ba iha demokrasia iha ita-nia nasaun. Tanba ne'e maka média ida ke reziliente to'o ohin loron tanba liu tinan 26 ne'ebé mak ezisténsia tinan 26 ne'e pasa buat lubuk ida, liuliu dezafiu sira ne'ebé mak durante ne'e iha, ne'ebé ho buat sira-ne'e ita konsidera hanesan média ida ne'ebé maka maduru ona iha ita-nia nasaun. Nu'udar kliente, saida motiva ita-boot sira atu nafatin konfiansa ba Timor Post? Motivasaun durante ne'ebé maka ami ita servisu hamutuk maka primeiru kona-ba profisionalizmu husi média ninian. Liuliu ba profisionalizmu iha servisu. No mós hanesan Timor Post bele iha kliente ne'ebé maka konsidera hanesan kliente ne'ebé mak barak, no mós Timor Post hanesan média ida ne'ebé mak bele hato'o kobertura, hato'o informasaun sira-ne'e ba komunidade sira, ne'ebé kobertura sira-ne'e hanesan be luan liu, boot liu, tanba ne'e maka bainhira ami uza média Timor Post bele hato'o ami-nia lian, bele hato'o ami-nia informasaun sira-ne'e to'o ba iha komunidade sira, tanba bele, em termos de kobertura ne'e boot liu. Ba futuru saida mak ita atu haree ba Timor Post nian liuliu ba dezenvolvimentu nu'udar média informasaun, liuliu ba iha edukasaun, kontrolu no mós ba iha divertimentu sira? Ba futuru, husi hanesan ha'u, ami dezeja para Timor Post bele boot liután, reziliente liután iha tinan sira-ne'e mai, ami dezeja para Timor Post mós bele investe maka'as liután iha parte edukasaun, iha parte jornalístika, iha parte liuliu ba plataforma dijitál, transformasaun dijitál sira ne'ebé mak ohin loron ne'e ita hasoru daudaun, iha inovasaun, no buat sira-ne'e hotu, hodi akompaña nafatin situasaun sira iha mundu, liuliu ba média sira iha mundu, no mós ba ita-nia rain. Ba aniversáriu Timor Post tinan ida-ne'e, saida importante tolu saida mak ita-boot sira atu rekomenda ba iha Timor Post iha aniversáriu ne'e rasik? Liuliu iha profisionalizmu servisu nian, mantein servisu sira ne'ebé mak durante ne'e hala'o ona, tanba ida-ne'e hanesan valór ida ne'ebé maka ita iha, hodi apoia nafatin iha parte média nian, liuliu iha jornalístika, tanba ida-ne'e hanesan papél importante ne'ebé mak ita hotu hodi hato'o lian sira-ne'e ba iha komunidade, tanba ida-ne'e ita faz parte ba iha nasaun demokrasia ne'ebé mak ita bele hato'o informasaun sira-ne'e. Iha parte seluk bele investe liután, ou investe barak liután iha plataforma dijitál ne'ebé mak ohin loron iha era ida ne'ebé maka diferente, la hanesan ho tinan 25, ohin loron ida ne'ebé maka la hanesan ona, tanba ne'e mak ita mós reziliente hodi aliña, adapta situasaun sira ne'ebé mak ohin loron iha. Dezeja Timor Post nafatin hanesan jornál ida ne'ebé mak independente, kredivel, atu nune'e ita bele fomenta ba média sira, hanesan faz parte ba dezenvolvimentu iha Timor. Mensajen ida husu ba iha aniversáriu Timor Post nian ba dala 26 tinan ida-ne'e. Hanesan ne'e nome be Seba Logistik nian, ami hato'o parabéns ba tinan, ba Timor Post, tinan 26 nia ezisténsia, hanesan média ida ne'ebé maka durante ne'e halo servisu ne'ebé maka estraordináriu, mantein nafatin independénsia, profisionalizmu, ha'u fiar katak média ne'e sei krese, krese boot liután iha futuru, no mós fó informasaun sira ne'ebé mak hodi ajuda ba ema sira ne'ebé mak foti desizaun karik bele halo foti desizaun ho loloos, tanba média hanesan barak liu mak hanesan komunidade barak liu mak asesu ba média, i bazeia ba ida-ne'e sei fó impaktu ba ita-nia dezenvolvimentu nasionál, liuliu ba iha dezenvolvimentu ekonómika, sosiál, polítika, no mós agora daudaun iha era globalizasaun ne'ebé maka lalais liu, liuliu ba iha plataforma dijitál, ne'ebé ha'u fiar katak Timor Post sei reziliente i sei boot liután. Obrigadu barak ba ita-boot nia resposta. Dala ida. Obrigadu.